Сибирьдегі федеральный округча наука-практикалығ пу конференция пістің республикадағы СПИДтең тоғыр кінге 25 чыл толчатханына чарыдылча. Пасталған ол аарластығ сыйыхтар читірерінең. Анзы пістің республикадағы специалистернің тоғызы пӧзік паалалчатханын киречілепче. Чыылығда Москва, Санкт-Петербург, Сибирьдегі ӧӧн городтарның пӧзік пілістіг специалистері, учёныйлар араласханнар. Мин изенчем, піс хомай нимес тоғынчабыс пістің республикада, тың хорғыстығ ниме, СПИД полбаан, аннаңар, мин сағынчам, піске уйадасха кирек чоғыл. Піс чахсы тоғынчабыс. Таныхтирға кирек, пістің республикада ВИЧ чуғынҷах тарап чатханы Сибирьдегі ортымах саннардаң тӧрт хати асхынах. Че халғанҷы 2 чыл аразына ағырығға хаптырған кізілер кӧптелче. Пастағы июньға прай 1736 ағырығ кізі санға алылған. Кӧбізі наркотиктер чолынҷа пазып, чуғынҷахты хаптырча. Пістің хазнада СПИДтең иреленчеткен улустың аразында 40 процент ипчілерге килісче. Оларның 80 проценті ВИЧ чуғынҷахтығ кізінең хонған соонда ағырыбысхан. Мындағ киректер чииттерде ле нимес, ідӧк ортын паза улуғ частығ ипчілер аразында учурапча. Че чииттернің ол сала ирте сығысча. Конференция араласчызы Лариса Афонина СПИДтең ағырчатхан ипчілер паза палалар суриин тирең істе салған. Чуғынҷах тузында ілезіне сығарылғаны паза имненгені хазых палалар тӧредерге оңдай пирчеткенін таныхтапча учёный. Пістің хазнада чыл сай СПИДтең ағырығ 16-ҷа муң ипчі пала тапча. ВИЧ-инфекция ол хорғыстығ ағырығ, че аны имнеп поларға чарир. Хорыхпаңар, имнеп тура позыңа киліңе, ВИЧ-ха позыңа сыныхтирға кирек. Ноға чуртас андағ ноозын, пілбинчезің, кемнең чуртирзың, хайди полар. Аннаңар уятпин, хорыхпин, постарыңа айланыңар. Конференция 2 кӱн иртер. Аның араласчылары пілістерінең ӱлезіп паза оларны алғыдып, мынаң мындар тоғыста уламох тӱзімніг апарар оңдайлар табарлар.